Postu saúde rua iha postu administrativu Lautém la iha pesoál saúde. Xefe aldeia Mauvedara hato'o kestaun ne'e hafoin halo diálogu ho Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiais no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino. Autoridade lokál ne'e hateten, postu saúde ne'ebé mak governu harii ona iha postu administrativu Lautém la iha pesoál saúde atu halo atendimentu ba komunidade. Xefe aldeia Mauvedara, ha'u hakarak hato'o preokupasaun ida sobre saúde nian. Estadu atu harii uma ki'ik klínika ida ba iha área Mauvedara ho Pazara ne'e de'it. Maibé to'o ohin loron uma ne'e hanesan fahi nian, fahi luan ho bibi luan ne'ebá. Ne'ebé ninia na'in la iha be atu servisu iha ne'ebá. Ne'e duni ami hetan dezastre ida be hein karreta, depois ami telefone ambulánsia, bainhira mak ambulánsia mai ami to'o iha Lautém. Ne'ebé ha'u husu ba ministru, se bele karik rekruta be ita-nia saúde ka mai servisu iha ami-nia leet, para ami hetan dezastre ida, ami bele bá simu ai-moruk. Aleinde ne'e mós, Diretór Servisu Saúde Munisípiu Lautém, Câncio de Lima Pereira hateten, aleinde pesoál saúde, estoke ai-moruk balun iha postu saúde ne'e la iha. Iha postu saúde ida, iha Alto Laleno, ida-ne'e ne'e PNDS mak hamriik harii. Maibé ne'e dook husi komunidade. Tanba ida-ne'e maka parteira ne'ebé ke servisu iha postu saúde Alto Laleno ne'e, nafatin iha komunidade nia leet, sede aldeia, ne'ebé ke xefe suku suporta ba sira atu hela iha ne'ebá ne'e kuaze tinan 20 resin ona iha ne'ebá. Agora, konstrusaun ne'ebé ke PNDS harii iha Alto Laleno ne'e, dook liu husi komunidade. Signifika katak dook ne'e ne'e, sira moras sira-ne'e la'o lubuk ida mak to'o iha ne'ebá, entaun ida ne'ebá mak mamuk. Maibé postu saúde ida ne'ebé ke PNDS halo ne'e mak mamuk. Maibé la'ós atendimentu ne'ebé ke iha ne'ebá mak la hala'o. Agora ida fali iha Payahara ne'e, ida-ne'e PNDS mós halo iha ne'ebá. Só ke rekursus mak to'o agora seidauk iha. Ida-ne'e de'it, mas atividade ne'e diariamente ne'e hala'o. Klínika mobile, konsulta, iha ne'ebá ne'e semana ida ne'e hala'o dala rua to'o dala tolu. Atividade ne'e la'o, só ke ema mak la hela iha uma ne'ebé refere. Agora daudaun stock out, persentase ai-moruk ne'e ne'e iha 13%. Signifika katak iha item 32 ou 33 hanesan ne'e maka stock out. Maibé stock out ne'e ne'e dala ruma mós, ohin stock out, maibé semana oin, semana rua, ami bá tula fali iha Dili. Entaun signifika item moruk ne'e nunka stock out sepanjang fulan. Bainhira sira halo pedidu ba iha servisu saúde munisípiu, iha armazén. Item ai-moruk ida ne'ebé mak sira husu, dala ruma ai-moruk ida ne'e maka iha stock out. Entaun signifika katak ai-moruk ida ne'ebé mak atu fó ba sira ne'e, ida ne'e mak la responde ho sira-nia pedidu, ida ne'e iha. Maibé ai-moruk ne'e nunka mais la iha ne'e la iha. Ai-moruk sempre iha. Nune'e mós Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Sosiais no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino, halo vizita ba Sentru Saúde Lautém, hodi haree direta kondisaun sentru saúde ne'e. I fatin lubuk ida ita haree presiza asisténsia, presiza hadi'a fali. I fatin rai ai-moruk sira-ne'e mós AC aat ona, presiza aumenta, hadi'a. Ne'ebé ita haree liu de'it, para depois orsamentu mai fali, ita tenke tau ona ba buat sira ne'ebé ke importante ne'e. Ita haree sira enfermeira, parteira ho doutora mós seidauk to'o, ita presiza aumenta, hanesan ohin ita haree farmásia, farmásia ne'e presiza aumenta, tanba ema ida de'it para haree ai-moruk, nia tenke rai ai-moruk, nia mós haree ai-moruk, nia mós halo análiza ba ai-moruk ne'ebé ke doutór rekomenda ba nia. Tanba ne'e presiza ida tan para apoiu. Prontu, situasaun konkreta maka ida-ne'e. Iha ne'e, iha sentru iha ne'e natoon, maibé atu haruka tan para fó asisténsia ba suku fatin ne'ebé mak iha klínika ne'e. Hanesan ne'e iha klínika mak iha Kom ne'e? Iya, iha Sanulu. Sanulu. Postu saúde sira-ne'e maka sira sei presiza. Tanba ne'e, aban ha'u ho vise-ministru sei liu iha ne'e tan para atu haree didi'ak, i tanba ne'e maka nu'udar ministru koordenadór ba asuntu ida-ne'e nian, hanoin katak ita presiza estandariza. Tuir dadus husi Servisu Saúde Munisípiu Lautém, medikamentu sira ne'ebé mak daudaun ne'e stock out hamutuk item 32, kompostu husi ai-moruk vitál, esensiál no nesesáriu. Lamberto da Silva, GMN.